Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to the for today English speaking practice series. English speaking practice series में आपका खैर मकदम है. ये सीरीज 40 दिनों पर मुश्तमिल है. And today is day 24. The topic is talking about self control. सेल्फ कंट्रोल के ताल्लुक से हम इंग्लिश में गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे कि सेल्फ कंट्रोल को इंग्लिश में एक्सप्लेन कैसे किया जा सकता है वगैरह सीखने की कोशिश करेंगे. लेट्स स्टार्ट. अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. वीडियो को मुकम्मल देखें, शेयर और कमेंट करना ना भूलें. जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे हर वीडियो में 4 सेक्शन होते हैं: पावर वर्ड्स, सेंटेंस ड्रिल्स, टॉपिक टॉक और चौथा होता है चैलेंज टाइम, जिसमें दिए गए मौजू पर हमें गुफ्तगू करना होती है. जैसा कि इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया भी गया था, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है, जाकर के जरूर देखें. लेट्स मूव टू दिस सेक्शन. वर्ड 1, पावर वर्ड. रोजमर्रा इस्तेमाल होने वाले कुछ अल्फाज है, वोकैबुलरी प्रैक्टिस, और अल्फाज का हम मश्क करेंगे. आप मेरे साथ साथ दोहराइए. हो सकता है कुछ अल्फाज रिपीट भी हुए हो पिछले असबाक में, मगर उनकी रिपीटेशन हमारे लिए फ़ायदेमंद ही है, तो मेरे साथ साथ दोहराइए. सेल्फ कंट्रोल. सेल्फ कंट्रोल, खुद पर काबू. नज़्मो ज़ब्त. नज़्मो ज़ब्त, डिसिप्लिन. नज़्मो ज़ब्त या नज़्म या ज़ब्त. पेशेंस. पेशेंस, सब्र. रिएक्शन. रिएक्शन, रद्द अमल. इम्पल्स. इम्पल्स, अचानक ख्वाहिश. काम. काम, पुरसुकून. डिसीजन. डिसीजन, फैसला. बिहेवियर. बिहेवियर, रवैया. टेम्पटेशन. टेम्पटेशन, लालच. प्रेशर. प्रेशर, दबाव. फोकस. फोकस, तवज्जो. बैलेंस. बैलेंस, तवाज़ुन. 3 अल्फाज को याद करिए, ज़हन में बिठाइए, रोज़मर्रा की गुफ्तगू में इनको यूज़ कीजिए. लेट्स मूव टू दिस सेक्शन 2, सेंटेंस ड्रिल्स. रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले कुछ जुमले मेरे साथ साथ दोहराइए, ज़हन में बिठाने की कोशिश कीजिए. सेल्फ कंट्रोल हेल्प्स मी मेक बेटर डिसीजंस. सेल्फ कंट्रोल हेल्प्स मी मेक बेटर डिसीजंस. खुद पर काबू रखना मुझे बेहतर फैसला करने में मदद देता है. I try to stay calm in difficult situations. I try to stay calm in difficult situation. मैं मुश्किल हालात में पुरसुकून रहने की कोशिश करता हूँ. Patience is an important part of self-control. Patience is an important part of self-control. सब्र खुद पर काबू रखने का एक अहम हिस्सा है. I avoid reacting immediately when I feel angry. I avoid reacting immediately when I feel angry. गुस्सा आने पर मैं फौरन रद्द अमल देने से बचता हूँ. Good discipline improves my daily routine. Good discipline improves my daily routine. अच्छी नज़्म ज़ब्त मेरी रोज़मर्रा रूटीन बेहतर बनाती है. I think before I speak or act. I think before I speak or act. मैं बोलने या अमल करने से पहले सोचता हूँ. Staying calm gives me mental strength. Staying calm gives me mental strength. पुरसुकून रहना मुझे ज़हनी ताकत देता है. I focus on long-term goals instead of short-term pleasure. I focus on long-term goals instead of short-term pleasure. मैं वक्ती खुशी के बजाय तवील मुद्दती मकासद पर तवज्जो देता हूँ. Controlling my reactions helps avoid conflicts. Controlling my reactions helps avoid conflicts. अपने रद्द अमल पर काबू रखना झगड़ों से बचाता है. I practice patience when things don't go my way. I practice patience when things don't go my way. जब चीज़ें मेरे मुताबिक न हो तब मैं सब्र करता हूँ. Self control helps me grow as a person. Self control helps me grow as a person. खुद पर काबू मुझे एक बेहतर इंसान बनाता है. Balanced behavior earns respect from others. Balanced behavior earns respect
from others. متوازن رویہ دوسروں کی نظر میں عزت دلاتا ہے. تو یہ روزمرہ استعمال ہونے والے سینٹنسز ہیں، ان کو ذہن میں بٹھائیے اور اس کو یوز کرنے کی کوشش کیجیے. لیٹس موو ٹو دی سیکشن 3 ٹاپک ٹاک، اور ٹاپک ہے سیلف کنٹرول ان ڈیلی لائف. ایک پیراگراف ہے، مثال کے طور پر دیا گیا ہے، اس کو ذہن میں ہم بٹھائیے. اس کی ریڈنگ کروں گا، ترجمہ بھی کروں گا. Self control plays a very important role in my daily life. It helps me stay calm and think clearly before making any decision. When I face stress or pleasure, I try not to react emotionally. Instead, I pause, breathe, and choose my response carefully. Self control allows me to manage my anger and avoid unnecessary arguments. It also helps me stay focused on my goals and responsibilities. I believe discipline and patience make a person stronger from the inside. In difficult moments, self-control protects my peace of mind. Over time, practicing self-control has improved my behavior, my relationships, and my confidence. I'm still learning, but I know that self-control is the key to personal growth and inner balance. اس کی ٹرانسلیشن کر دیتا ہے ایک بار. خود پر قابو رکھنا میری روزمرہ زندگی میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. It helps me stay calm. یہ مجھے پرسکون رہنے اور کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے صاف سوچنے میں مدد دیتا ہے. When I face stress or pressure, جب مجھے دباؤ یا تناؤ کا سامنا ہوتا ہے تو میں جذباتی رد عمل لینے سے بچنے کی کوشش کرتا ہوں. Instead, I pause. اس کے بجائے میں رک کر سانس لیتا ہوں اور سوچ سمجھ کر جواب دیتا ہوں. Self control allows me to manage my anger. خود پر قابو مجھے غصہ سنبھالنے اور غیر ضروری جھگڑوں سے بچاتا ہے. It also helps me stay focused. یہ مجھے اپنے مقاصد اور ذمہ داریوں پر توجہ مرکوز رکھنے میں بھی مدد دیتا ہے. I believe، میرا ماننا ہے کہ ضبط اور صبر انسان کو اندر سے مضبوط بناتے ہیں. In difficult moments، مشکل لمحوں میں خود پر قابو میری ذہنی سکون کی حفاظت کرتا ہے. Over time, practicing self-control، وقت کے ساتھ ساتھ سیلف کنٹرول کی مشق کرنے نے میرے رویے، میرے تعلقات، میرے اعتماد کو بہتر بنایا ہے. I still learning، میں اب بھی سیکھ رہا ہوں، لیکن but I know that self control، لیکن مجھے یقین ہے کہ خود پر قابو ذاتی ترقی اور اندرونی توازن کی کنجی ہے. یہ پیراگراف بھی دیکھا ہم نے، بہت ہی اچھا پیراگراف ہے. تینوں سیکشنز دیکھے ایک ہی ٹاپک سے ریلیٹڈ تھے. So now it's challenge time. Now it's your turn to speak freely for 1 or 2 minutes on the topic self-control in daily life in front of the mirror if you have. آپ بھی اسی ٹاپک پر 3 سیکشنز دیکھنے کے بعد آپ گفتگو کیجئے. 1 منٹ کیجئے، 2 منٹ کیجئے، 3 منٹ کیجئے. ایسا آپ محسوس کریں کہ میں کسی کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں تو انشاءاللہ آپ اچھے سے بول بھی پائیں گے. So practice، keep practicing، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. Excellent. You have completed day 24 of your 40-day English speaking challenge. آپ نے 24واں دن بھی مکمل کر دیا. ہمارا آدھا سفر مکمل ہو کے تکمیل کی طرف روانہ ہو چکا ہے. 20، 21، 22، 23 اور 24واں بھی مکمل ہو گیا، اور بہت ہی قریب انشاءاللہ 40 لیسن بھی پورے ہو جائیں گے اور بہت ہی فائدہ محسوس ہوگا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے، اگر یہ ویڈیو آپ نے پہلی مرتبہ دیکھی ہے، یہ سبق پہلی مرتبہ دیکھ رہے، پچھلے اسباق نہیں دیکھے تھے، اس پلے لسٹ پر کلک کریں. تمام اسباق کی ویڈیوز موجود ہیں، آپ ایک ایک کر کے تمام اسباق دیکھ سکتے ہیں. تمام اسباق کی ویڈیوز یہاں موجود ہیں، پریکٹس بھی کر سکتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور ٹاپک کے ساتھ. تب تک اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.